Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiryaq pyeuf-eu garkawv mae. Aqdui Kalizaq yawqghaq navluf, yaqhuiq yaqnyir, yaqmiq yaqyo dawqtawvluf, Kalizaq yawshuif yawoer dawqtawvluf, tiq ghaq sair tiq ghaq saflar paw guirdeuv yadeuv-eu Yeqsur Kali-euq guirma lafkhoer anr-eu guiryaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui guirdeuv deuv ghaq nyani yawmuiq-aer laeqhmq-awr yadeuv mae. Aqdui-euq guirdeuv-eu keuka-aq, tsawrhaqzaq-anr deuv-eu keuka maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq guirmaf-anr deuv-eu keuka mirnae, mirtsaq-euq guirdeuv-eu keuka-anr maqdur ler-a. Miqyaer-euq baoq anr-eu guirdeuv-eu keuka mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 4, yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 4-anr khawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq guiryaq deuq ghaq aqjox-aer khavlar nya-eu ta. Narhaq sher, aqdui ghovshaw nyani ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, guirmaf-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer yasiq duq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq jawrduq-anr mrjeq siqnya-awr yamr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Jarlif-anr Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr yamr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq guirmaf guiryaq pyeuf-eu nuima gm-awr nae yadeuv mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arpyar-anr noeqtsov khawtsov taq-awr yamr-eu mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sair tiqjeq yawmuiq-aer noeqtaq-awr mr nar, ghaq khavlar nya mae. Sanqpaq Yeqsur-euq guiryaq ghaq khavlar duq pyeuf-eu tiqjeq-aq, guirmaf-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer yasiq duq nya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav-euq baoq khawf, mirtsaq khoertav-euq baoq khawf ya-euq ghaq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18, yawhuiq 28 yawnyir 18-anr khawf, aqyawf-aq, baoq khawr-eu aryaq dawqtawvluf nyaeftaeq luf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq deuq-euq Sanqpaq pyeuf-awr, yawsanr deuq-euq Yawsanr pyeuf-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 22, yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, ghaqkhaer deuq khawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawqpaeq baetaq-euq gar tsovcaf davlef-eu nymr mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-euq loyif pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr nymr nymr lan ni tiqgar gheu caf taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni huiqlar luf-eu mae. Aqyawf nawmaf-anr khawf Miqyaer-euq jawrduq pyeuflarni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqyawf-euq lafkhoer tsov-anr luf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 16, yawhuiq 19 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq paerkhanq paermanr hawr-eu saqpyaq-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq deuq-euq Sanqpaq, yawsanr deuq-euq Yawsanr mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-anr maqkhawf tsovtaq ni, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtsov khawtsov taq-awr, dawqpae taeq ni cawqcawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq guiryaq ghaqkhav larduq pyeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq jawrduq hawr-eu yawqha-euq mrjeq siqnya-awr jawr-awr mr-awq. Yeqsur ghaqler mae. Naef Saqdaq yacaev mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 13 15, yawhuiq 2 yawnyir 13 15 lafkhoer aer-eu, dzeurlar ngae, nawmaf mrbanq lavbanq-eu lafkhoer hawr-eu, shiqshaq paw bavkhov maeqjaq maqyaeq-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nawmaf-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawdaef bidaef lar-awr, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq jir-euq mae. Aqdui-anr muir-awr coeqlar-eu aqlaf nae boftaq-euq yanrtaq khoftaq-anr siqbyov dzae-eu laer aqyawf yurdov ghae-awr, lafyaq khoertav taftaeq-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae heu-euq lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Aqdui-aq, Yeqsur-euq guiryaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq jawrduq jawryar hawr-eu yawqha-euq mrjeq sarkawv yasiq nya-awr yamr caw-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, 23, yawhuiq 1 yawnyir 19, 23 lafkhoer hawsher. Aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer Kali-anr mq khoertav-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Kali-aq, mqsanr deuq, aryaq deuq, baoq deuq, sanqpaq deuq khawr-eu tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu ghaq pyeuf-awr, heuzir-anr taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir-anr khawf huiq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq aqkuir uqmov bijawr bijav-awr, Kali-anr Kalizaq armur-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu khoertav uqduq bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, tiqbyan ni byan-eu Kali-euq mawrdo mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf-anr bibyan lar-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgar nuir-awr aqjeq ghae-eu can-eu hawr-eu aqjox-aer yawf-eu yasiq nya mae. Tiq nuir-eu, nyiq can-eu, smr yawf-eu, smr jeq jav mae. Nuir-eu laer aer-eu heujeq-eu lafkhoer smr jeq-anr aermawf mae. Tiqjeq-aq, dzoeqdzaq yamr nuirmanq-anr nuir-awr, uvlanr ni Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir naeqlaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, kakhof-eu gar Kali nae mrluiv jir-euq mirnae, yawqha ghaq-anr ghoe-awr mrmr-aer maqya shaqni nuirnya-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Aqyawf-aq, mqsanr deuq hawr-eu aryaq deuq dawqtawvluf-eu khoertav uqduq pyeuf-eu ghaq mae. Smr jeq tiqjeq, khanqlanr khar maqya ni nuima shar-eu gar aermawf-eu mae. Can-eu laer aer-eu-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer nuir-eu taef-aer maqnuir ni can-eu khawf ya can mae. Can-eu laer aer-eu heu-aq, yawmuiq jeq mr-eu gar aer-euq mae. Kakhof-eu jeq yani mr-eu maqngeur-eu, kakhof-eu jeq ya-euq mirnae yamr-eu mae. Kakhof-eu jeq-aq, mr-eu mirnae ya-euq maqngeur-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq ya-euq mirnae yawmuiq jeq yamr-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-awr nae ya-eu baqdanae maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya-a. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafyar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq pafkuv-anr urluf-eu ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Miqyaer nawmaf-anr kur-euq lof-aer kur-euq gar geurni daef-awq. Nawmaf jawrlar ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sarkawv yawoer khoer laejae yaf-awq. Tsawroer khoerghaq jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-eu dawr-eu khawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq aqghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf, iqbax taqmr. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq yawdzanr yani huiqlar manrlar-eu gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq. Nawmaf nuima khawf jawqlaf ni ghae-eu jeq, nuima dav-eu jeq, nuima paer-eu jeq, pyaerdzaq-eu jeq, dawqdoer ngaeq-eu jeq, aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf, nawmaf-euq lafkhoer nae byaerdzae jir-awq. Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq. Smr jeq tiqjeq, yawf-eu, yawf-eu laer aer-eu-aq, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Miqyaer-euq maeqshi nuisar of-eu lafkhoer zifdan ni yawf-eu gar aermawf-eu mae. Kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu yawmuiq jeq mrmr-aer daefnar, naef saqdaq guirdeuv lar ngae, zifdan ni yawf-awr, saflar paw guirdeuv-eu deuv ghaq nya mae. Teumirnae, yawf-eu heu-aq, aqdui yawqha-euq nuirduq-anr yawmuiq-aer nuirnya-awr, canjeq cankawv-anr yawmuiq-aer cannya ni, saqdaq maqbi ghaqlarni mrghanr-awr zifdan ni yawf tsov taq-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq keuka, guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef saqdaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf iq taq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif-anr yawmuiq-aer siqnya-awr zmq-awq. Heu-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Jarlif mae. Yawlaeq maqanr-eu yawtsaq yawdawr mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 17, yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq yawtsaq yawdawr nae aqyawfmaf-anr lavshawr naeq-awq. Nawq-euq dawq yawtsaq yawdawr mae laer Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Jarlif-aq, Saqdaq-euq jaqmyawf toeqmaeq-awr puirpyaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 32, yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Saqdaq-anr deuv ghaq nya-eu micaer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17, yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, micaer shaq-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr shar-awq. Ghaqpyawq dawqtawvluf-anr ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer tanqshar-awr nae, yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq sharcaw naeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur Miqyaer-euq dawq ymq-awr Saqdaq-anr deuv ghaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1-awr 11, yawhuiq 4 yawnyir 1-awr 11-anr keuvni hawsher. Aqyawf-anr smq pov keuvni lawqhaw-eu mae. Miqyaer-euq dawq ymq-awr taedov ghae-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq guirzaq deuq nuima gm-awr deuv-awq. Nuima gm nar, ghaq anr-awr Saqdaq-anr deuv ghaq nya mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf-anr aqcawq mawr ngae, ngaq-euq zaqlanr ngar laer yasiq taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 133 yawnyir 1 hawr 3, 133 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer aer-eu, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Nuima gm-eu gar Ya'we Miqyaer guiqlanq-euq dzoeqdzaq mr-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav shar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq nuima maqgm nar, ghaq baq-awr saflar paw guir maqdeuv ghaq nya-a. Kalizaq deuq nuima gm gar Saqdaq byae-eu mae. Aqjox-aer lavghawq nya nga laer taef-aer povluf jawqluf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arpyar-anr hawtsov taq-awr yamr mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer-euq ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv-eu keuka deuq-anr dm-awr, Saqdaq-euq maershuir bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf iq taq-awq. jawrhuiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngamaf khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngamaf-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer. Yawmya yawhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu Maqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bi-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.